Kāti, i te kōti anō a Ngāi Tūhoe i te rā nei, ko ngā tohe ki te uru taumatua te take. Kāre ētahi o te iwi i te whakaae ki ngā tukanga i whāia kia pōtihia anō ai ngā kaitarahiti ki te uru taumatua, te rōpū e whakahaere ana i ngā hua i puta ake i te whakataunga a te iwi o Tūhoe. I tae atu ngā uri o te iwi ki te Kōti Matua o Te Whanganui-a-Tara i te rā nei, mō te hui hei āta wherawhera ake Mena rā he mana tō te Kōti Whenua Māori ki ngā mahi a ngā rōpū ka whakatūria nei e ngā iwi hei whakahaere i wā rātou rawa raupatu. Kei a Moana Makaperu-Lee te pūrongo. Hoki atu, hoki mai. Karahui ana te Kaunihera Kaumātua o Tūhoe me te Urutau Matua ki te Kōti Teitei ki Te Whanganui-ā-Tara. Ko tā mātou hiahia kia whakahokia mai te wairua o tō mātou iwi kua roa nei e noho, e noho wehewehe nei. Ko tōna kaupapa ki te āta wherawhera mēnā rānei kei te mana o te iwi te mana o ngā rawa a te tarahiti, ā, mēnā rānei kei te mana o te Kōti Whenua Māori te mana ki te tohu i te urutau matua. Kare mātou a te kaunihera o nā kaumātua Tūhoe i te whakaae ki nā kaupapa kai roto i te, i te, i te whare o Te Uru Taumatua. He kaupapa ārahi e te kaumātua o Tūhoe a Paki Nikora e rima tau ki muri. Ka tono atu ki te Kōti Whenua Māori kia tohu i tētahi pōti hou mō te tūranga heamana a Tāmati Kruger. What do we want? Change of what? Leadership! I tīmatahia tēnei kaupapa i tōku pāpā nei i a Paki i nā tau nei kua pahure nei ki muri. Engari i te rā nei kua tūtuki ai, kua whakatinanahia tēnā tūmanako kia haramai ki konei ki te Kōti Teitei, me kī ki te whakaora nei i tō tātou iwi nei i a Ngāi Tūhoe. I tonoa mātou i a Kruger mō tētahi uiui ki te Kōti Teitei i te rangi nei, engari tē kōrero ki a mātou. Hoi anō, koina te tūmanako nei o te Kaunihera Kaumātua nei o Tūhoe, e kene pea i te rā nei ka tūtukuhia nei tēnei kaupapa. He tukinga roa, e manakohia ana te iwi o Tūhoe kia whakatau rānō. Moana Makapilu Lee, Te Karere.